Nĩw'o mũkĩasya aũme ala maĩle ũtwaana, mwaĩle ũtwawa na aũme ala me na mbesa, na ala me na malĩ, na ala me na syĩndũ. Wetha nĩ syĩndũ sya kũkwatĩkana, ũmũnthĩ ona aka maitũ ma Akamba me discipline. Vai mũndũ mũka ũthi kwosa mũio, kana mbanga, kana mũndũ ũte nzw'ĩĩ, na wĩmatũmĩa na moko aa makwa, wĩtawa kasongo. Vai aka maitũ ma Akamba me mĩting'o na me tavia, nĩmesĩ mathuaa mũndũ, makamanya mũndũ wailyĩ ata, tavia syake ilyĩ ata, lakini maithi kwosa kĩmamai, mũndũ nzw'ĩĩ syalĩkile syathela, na matũ maendeea na ũnonoka. Kũu nĩmũtavye Kalonzo wa Musyoka malĩ ĩla wĩ nayo, inyw'onthe mũtina mwĩneena vu, mwĩneena nũndũ wa mbesa ila mũnengetwe nĩ Kasongo, mũtũlũle kũu ta makiti me na mũng'ethya nũndũ wa kwĩthĩa inyw'ĩ mwĩ makanga ma Kasongo. Kwoou kĩla ndonya ũmũtavya, inyw'ĩ na ndũũka syenyu, na mũng'ethya wenyu, na wasimu wenyu, mũyĩete vaa mbaĩnĩ ĩno. Akamba ala me kũũya ũsũenĩ, kũthi ũvika Tsavo River, nĩ lasima tũkuthwe andũ ala mekũka kuku. Na ndiasya wetha nĩ ngewa ya aũme ma kũtwaa andũ. Mũndũ ũla mũmbe na mwanake nesa e Kalonzo wa Musyoka, Kasongo maeo make meana syai syakwa. Mũtwe ũsu wake ndwĩ nzw'ĩĩ, mũndũ ũsu nde ndaĩa, mũndũ ũsu ĩ kĩlaalai kĩkomau. Kwoou ũketha na andũ ma kũtwaa andũ, Kasongo nde mũndũ qualify ndunianĩ. Atwae vyũ mambe nzake, me na maeo me nzesu, Akamba maitũ me discipline na me ndaĩa na me heshima. Kwa hivyo nyinyi viongozi, na hiyo takataka zenu na lugha ya umalaya na lugha ambayo haina heshima, nyinyi watu wa Kasongo, Kasongo, funza watu wako na uambie hiyo lugha sio lugha ya jamii ya Wakamba. Ili mwathi ũkwatana na andũ ma Songoi, nĩmũnaanangĩkĩie ku na mwakwatwa nĩ ũtũng'ĩ na ũmalaya na lugha ya wathe na lugha nthũkwanu. Kũu nasya Akamba maitũ nũndũ mwĩ discipline. Mboya yakwa nene vyũ zaidi nĩ kana andũ meũneena ngewa ya kana mũndũ ũmwe ũla wĩ na malĩ nĩwe maĩle kwenda. Nasya ĩsu ĩ lugha mbovu zaidi. Kũu andũ ala matwaiwe na aũme na nĩ ngya na maĩ kĩndũ maenda makowae kana mathi ũmavia kũ? Mathi kũua aũme moo. Kũu nasya inyw'ĩ makanga ma Kasongo, no Kasongo wenyu, no makanga wenyu. Siku zenyu zimeisha. Nenda tũ lock Ũkambanĩ witũ 100% kuma ũsũenĩ. Mwamina ũvika vandũ mũnengetwe mbesa nĩ Kasongo, vala mwavika ndatĩka 15, mnaondolewa hapo mara moja. Kwa hivyo vijana wetu Gen Z, our young people, our Kamba community, you must be solid. Kũu masavunĩ ma ũsumbĩ, vai kĩndũ kĩngĩ. Kasongo versus Kalonzo wa Musyoka, Kalonzo akapita saa 12 na nyusu. Vai mũndũ ũnyuva mũndũ wĩna matũ manene vetũ. Na andũ ma Kenya makwatĩte unitedly, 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 the united opposition, we are getting one candidate. Na nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka versus Kasongo wenyu. Kwa hivyo nyinyi akina Faruku na akina Sudi, hiyo lugha yenu ya ukora na hiyo matusi yenu, na kwa sababu munapea makanga akina Kawaya na akina Mutuse pesa ndio wakuje kutusi watu wetu, nyinyi chukueni makanga wenu, mpeleke huko Eldoret, mpeane huko Sugoi, na akina Mweke wengine, naona midomo imejaa ulimi. Nashindwa huyu ni mwanaume aina gani amejaza mdomo wake ulimi. Watu ambao hawana heshima. Kwa hivyo kwa jamii yetu ya Wakamba, na andũ maitũ ma Akamba, ĩvinda ya kũondoa maitha na nzoka ila ilikĩte mũsyĩ, ĩtongoew'e nĩ Mwengi wa Mutuse na Kawaya na Nimrod Bai na ũko woo wa mbaa Kasongo. This is the day, this is the time, now they must leave our region ya Ũkambanĩ na makiondoka.